Tuzing ah Pathian thu thawn thazaang tawi pek awk sal lala ka duh i, hrekkhat hrangah cun nin um zet ah tla cang men ding nain, hrekkhat hrangah ngai paih tla kan um pang a si len, tiah, thazaang pek awk ka duhmi si. Tuizing ah cun kan thupi hman ka duhmi cu a harhdammi innsang nun ti thupi hmangin Pathian thu kan ngai ding ka duh. Siangpahrang bu hnihnak a tumpi 4 a fate 25 in ka rak siar ding. Cule cuticun a feh suak i Karmel tlang i Pathian mi hnenah a feh. Cule hitin a si, Pathian mi in hlaral ihsin amah a hmuh tikah a siahhlawh Gehazi hnenah, "Zohhnik, Sunam nunau nu khi zaangfah tein atu ah amah tong dingin tlan awla a hnenah, 'Na dam maw? Na pasal te a dam maw? Nauhak te a dam maw?' tiin sut aw," tiah a ti. Cule nunau nu cun, "A dam, a ṭha," tiah a ti. "Na dam maw? Na pasal te dam maw? Naute te dam maw? Nauhak te dam maw?" tiah va ti aw. Cathiang kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Le kan ramah Khristian innsang hlir kan si kan ti mai le a sual lo ding. Laimi Khristian ti aw, Chin hnahthlak lakah cun a tam sawn. Zai 98 hi cu Khristian kan si kan ti kha le sual lem lo ding. Innsang kan din i kutsih in biakinn khalah kan nei aw. Asinain a poi tukmi cu innsang harhdam lo kan tam tuk. Harhdamnak timi hi malte in rel ta ka duh. Ka bah cianmai a phuai, WHO in harhdamnak cianmai timi sullam an simfengnak te hi a mawi zet ka ti. Pathian thei, Pathian thu thawi ziang lo ciamam cun si lo nain a Pathian thu zet in ka thei i, cucu hitin an ti. Harhdamnak timi cu taksa in natnak um lo men khi a si lo. Kan kiang le kap thawi kan pehtlaih awknak tiang hi a huap tel a si, tiah an ti. Cumi umzia cu na taksa ah natnak um lo khal sehla nan innsang pehtlaih awk dan, nan nupa karlak, na fate thawi nan karlak, nan unau karlak remcang thei lo i to ringring rem aw lo vek kan si len, ziangtik hmanah kha kha harhdamnak dik a tling lo. Harhdamnak cun taksa hriselnak lawng a huap lo si cu, pawlkom awknak tiang hriselmi, a ṭhami, pehtlaih awknak dammi tiang kha huap thluh a si cu. Curuangah tuizing ah thazaang pek awk ka duhmi cu Pathian in Khristian innsang hi din men le fate nei, lei thluasuah inn ṭha lo ṭha kan neih ding tiang men lawng hi, piangthar kan si ding tiang men lawng hman hi Pathian i a lungkim tawkmi a si lo. A harhdammi innsang kan si ding hi Pathian i tumtahmi a si ti kha thuhmaruai ah vun rel ka duhmi a si. I John in a cakuat khalah ziang a ti? John kuat thum, cakuat pathumnak, bung 1 cang 2nak ah, "Duhdawtmi, na nun hmuingil vek khan thil ziangkim in na harhdam theinak ding, na hmuingil theinak ding le harhdamnak ṭha na neihnak ding hrangah thla ka cam. Thil ziangkim in na hmuingil i harhdamnak ṭha na neihnak dingah thla ka lo camsak." Hitawkah taksa harhdamnak hrang hi kan thupi zet i taksa a dam lo cun thil zianghman ti a theih lo tiah kan ti ṭheu a dik. Cumi ai in tuizing ka rel duhmi cu innsang nun, harhdam zetmi innsang kan si ding hi Pathian i duhmi si. Hrekkhat cu nu le pa kan piangthar, kan fale khal an piangthar thluh nain innsang nun dan zoh tikah a harhdam lo tuk, kan taksa natnak um lo vek nain sumpai khal mawi tawk kan nei, inn le lo khal umnak ding mawi tawk kan nei. Cucingin nupa to ringring, rem aw thei lo, kalh ki aw ringring, thil hote men khal i bo aw ringring, unau rem aw thei lo, unau be aw thei lo, pa fa be aw thei lo, nu fa be aw thei lo, thu bat aw sual ringring. A ngaingai cun a caan caan ah ka zoh i na ka ti zetmi cu, phundang ah va ruat loin milem bia innsang Pathian nung thei lo kan timi pawl hman innsang nun dan ah, vanram kai le kai lo thu ka rel lo, innsang nun dan ah, harhdam zet le duhdawt aw zet te khua an sat lai ah Khristian innsang colh nitin te biakinn feh tho si, innsang harhdam lo lutuk si ding hi a poi tuk. Na dam maw? Na pasal te dam maw? Nauhak pa te dam maw? Tiah Sunamai nunau nu hnenah Elijah in Gehazi a salpa suhter vekin tuah hin Pathian in in sut. Pathian lakah na nun hi a dam taktak maw? Na nupi lakah na dam maw? Na pasal lakah na dam maw? Na fate thawn nan karlakah nan unau pehtlaih awk dan hi, nan sungkua, kan sungkua pehtlaih awk dan hi kan dam taktak maw? Ka ti zo vekin taksa ih natnak um lo men hi a tawk lo. Nun hrisel, pawlkom awknak hrisel neih ding hi a va thupi em. Sungkaw dam hliahhlo tluk ih leilung tlun ih zoh nuam an um lo. An retheih khale dawttlak sungkua an si, malsawm sungkua an si. An farah khalen sungkua duhnung, mi tluk ih an neih nung lo khalen, mi vek ih thil ṭha ṭha an lei thei, an neih thei lo khalen sungkua a harhdam mi te hi duh an va nung em. Cuvek sungkua a harhdam mi cu Sam cangantu khalen rak uar tuk ih ngai hnik uh, u le nau tla, ngai aw dial do ih thinlung hmun khat ei um tlang hi a va nuam em, a rak ti. Siangpahrang innpi um khal sehla unau that aw, pawngsual aw David te sungkua, pa fa lal cu aw ih hual aw that aw zik vauh vau ti vek, unau ro cu aw vauh vau ti vek, pa le fa biak awk lonak a thlatel lai rei, nupa inn khat ih um tlang, ihkhun pakhat ih it tlang thei lo, harhdam lonak ruang maw, ramdang vek ah kan hnaṭuan caan vek a rem caan lo ruang ih, ka ti ṭhang pang ke ti awk cu kha ka rel lo, rem awk lo ruang ih ihkhun pakhat ih it tlang lo, fate ka ruah ruang kan ṭhen aw lo fang men ti vek nupa karlak harhdam lo lutuk hrih ti an si. A zahthlak tuk curuah nupa tla hi nupa men dingah Pathian in ti lo, rualpi ṭha bik si dingah Pathian in duhmi a si. Curuah milaw bik mi si ding hi Pathian in duh. Cui milaw ti kha hmui le hmel tengteng le fimnak, cazir sannak lam ih milawk tengteng a si lo. Nu le pa tla kan cazir dan tla bang aw lo ding, kan pianpi bia khal a bang aw lo ding. Sinain milaw thinlung lam mil aw zetmi si ding hi a harhdammi innsang hrang ih Pathian ih tumtahmi si. Curuangah nan innsang, kan innsang hi a harhdam maw? Kan harhdam lo a si le Pathian lakah kan nun a harhdam lo si le Pathian hmaiah sual sir in a ṭul le sungkua khal in rawl ul in Pathian hmai thlacam uh si. Bawipa min hmai hawl uh si. Sam 27 cang 8nak hi ka dam sung ih ka Baibal cang duh zetmi le i kaihruaitu, ka hmel hawl uh na ti lai maw Bawipa, ka thinlung cun na hmel ka lo hawl ding ho khaw ti Pathian mithmai hawl sal uh si. Sungkaw harhdam lo cing in nun rero tla hi leilung tlunah a nuam lo bik a si ding. Ziangahtile sungkua timi cu kan um tlang ringring thotho fawn. Curuangah Pathian in a harhdammi sungkua siter in duh. Kan harhdam lo sile kan natnak zawn kha thei aw in Bawipa hmaiah sir aw in kir sal uh si. Pathian in a duhmi le a zohkhop thei lomi sungkua cu piangthar sungkua ti men lawng si lo, a harhdammi sungkua hi si. Neihnak pung deuhdeuh, lei thluasuah vun dong deuhdeuh, nupa karlak kaa kaw deuhdeuh ti vek. Fate nun sim har deuhdeuh, retheih lai ah hmuah sungkua te kut kai aw tein Pathian ke hram ih zantin thlacam, Bawipa mithmai hawl, tlangval fala si hnu khalah nu cumi ti ka tum, ho khaw pa cumi ti ka tum ti tuah cun fate in vahnak ding khal nu le pa sim cuang hlah. Pasal khal in duhduah vak men, rawl ei cu na ra tlung thlang lo maw, khuia sawn a si ti, ziangso in phone ringring. Ṭul ah ka vak ding maw si ti vek ih beh aw hlo hlo. Biak awk dan rengreng harhdam lo lutuk sungkua si hi Pathian ih in tummi a si lo. Curuangah ropi tak ih let ṭha ti nei awk ih minung tampi sawm khal hi ti thei ah cu a ṭha a ropi tuk. Khati ka ti ruah kutsih a ṭha lo ka tinak si lo. A ṭha tuk Baibal khal ih a duhmi kawhhran le Khristian dan thianghlim te le nu le pa lungkim te, sungkhat lungkim te kan nei awk timi cu sunglawi tuk. Asinain a harhdammi innsang hi nei awknak sunglawi le ropi le mipi tampi lommi nei awknak hin a harhdammi sungkua a thlen cuang lo. Pathian thawi kan karlak ih nundan le khat le khat ngaidam awk ton, khat le khat zohthiam awk ton hi a va poimawh em. Nupa karlak ah innsang a harhdam theinak dingah cun mitsin ṭul caan tla tampi a um. Curuangah mitmeng keukeu ih mit vang tuk ih pasal fate ih tlin lonak, nupi fate ih tlin lonak, nu le pa ih tlin lonak a kerkawm ta tiang khal hmu kerker ringring ti vek hi si e. Cuvek mit cu kan pianpi mit ah zo cio khal mi tlin lonak hmuhnak kan nei ding. Khakha cawtter ngam a ṭul, Pathian i cawtter aw, a ṭul lonak ah cun hivek mit vang hi i cawtter aw, keimah ih tlin lonak lam hi i hmuhter aw ti hi kan thlacam dan siseh. A harhdammi innsang tluk ih leilung tlun ih dawt um an um lo. An retheih khal le zawi thil an daw cuang lo. Sungkua tein Pathian thluasuah an cen tlang, an duhdawt aw, an biak awk dan te duh a nung, an innsang kiangkap ih um a nuam. Cuvek sungkua si ding hi Pathian in duhmi a si. A poi zetmi cu keimah lala kal sehla, rawngbawltu, pastor a hmin tein kum 7 ka ṭuan ih ka zoh rero ih pastor innsang, rawngbawltu innsang hmanah harhdam lo lutuk kan um lai ah kohhran member sawn riangri a dam zetmi sungkua vun hmuh tikah hin thinlung tein dawt an um, Pathian hmai thiam lo awknak a na. Curuang unau, leilung tlun cu famkim um kan siak lo ve, ti men ding a si lo. Kan innsang tinatu hi ziang saw? Keimah ih nunnak ruang kan innsang a tina, kan harhdamnak siatsuah ka lungput ruangah, lal ka duh tuk ruangah, pa bik thuneih ka duh tuk ruangah, ka zet tuk ruangah, nu bik ka hlohthlau tuk ruangah, khawvel ka ngainat tuk ruangah, pasal lawnglawng mawhthluk ka hman ruangah, fate pawl khawvel kan ngainat tuk ruang ih sungkua dam lo ter tuih kan can ding ai cun Pathian hmai phor aw thluh sih, ngaidam dil uh sih, Pathian in tidam aw, Pathian in tidam aw ti hi Pathian hmai kan thlacam dan siseh, ziangahtile a harhdammi sungkua si tluk ih a sunglawimi le ropimi um lo. Cucun khawvel vanram centu an si. Doctor Billy Graham ih ṭong an rel ṭheu bangin, vanram fate hmuh nan duh silen ka innsang ih ra zo uh a ti an ti ih, cuvek dinhmun tiang ih tingamtu kan si ding hi Pathian duhmi. Cumi a si le an famkim maw? Laimi sung rong cu an famkim cuang ding a sawm ti. Famkim lam a si lo. Vanram lawng a si kan famkim ding a si nain a thlam ih kan rak hman cianak ah duhdawt awknak, ngaidam awk tonnak, zawnruah awk tonnak, theihthiam awk tonnak, bombawi awk tonnak, ngaihsak awk tonnak hi sungkua hrisel harhdammi nan neihmi si. Rongbawl rero si innsang ah nufa hrang ih torh hreh um em em. Ka pa cu rong a bawl nain a Bible siar lai le thlacam lai khal ka hmu dah lo ti vek maw? Ka nu kohhran hruaitu a si nain innsang ah a phunnawi aw lawng si kan theih, a thlacam aw kan theih dah lo, a Bible siarnak aw te kan va thei dah lo em ti vek. Ka fale hi mino lam hruaitu an si ve nain, Sunday school zirhtu an si nain, innsang ih an um dan ah hin cun aw a ngaihnak um lo ti rero mi sungkua kan si ding hi Pathian in tumtahmi a si lo. Kan zaten mi famkim kan um lo. Pathian hmai tangdor tein kan sual sir in thenfai a ṭulmi thenfai ngam in kanmah ih ummi thil hlui hlawn camsiatmi thil aa khan ih rak lak vek ih khawvel thil kan kaih sungkua tidam lo tu ding thil hi hlon ngam uh si, tan ngam uh si ti hi sim ka duhmi a si. Kan innsang a harhdam theinak de thil dang hi kan innsang a lal hlah seh. Maw, cumi cu a thupi tuk. A harhdammi sungkua si ding na dam maw? Na pasal te a dam maw? Na fapa te, na fanu te an dam maw? Na nupi te a dam maw? Pathian lakah kan dam taktak maw? Kan dam lo a si len, Bawipa Jesuh kan sibawi pan uh si. Midam pawl in sibawi an ṭul lo, a na pawl an ṭul ti vekin tangdor tein Jesuh i tidam aw. Bawipa i tidam aw, keimah ih ruangah si kan innsang a dam lo ti ngam uh si. Pa bik ka ti zo kha, a rawngbawltu kanmah lala khal rawngbawl rero vek si, innsang tidam lo tu bik tiang ih rak ṭan riangri Satan hmanrua ṭha bik ah can a theih. Tiawkternak, hngalnak nufa par tiang ih rak um thei. Cuvekin nu bik background ṭha neih ruang ih pasal hmuhsuam, innsang pasal zohniam, mah ai cathiam lo si ruang zohniam ti vek maw? Hmuansak pa, hmuanthlang pa, an IQ te le an pianpi BA tla a tluk lo tla si men ding. Mi an tluk lo ruang ih nautat men ding si lo. Ka pasal ding ih Pathian ih pekmi cu ṭihzah thiam uh si. Fate pawl nu le pa hi upat thiam uh si. Ziangtlukin kan fim nu le pa ai in ca kan zir sang khal a si len, khatiang zir thei ding ih in dom kaitu kha nu le pa ho khon si. Pathian le nu le pa an si ti thei in tangdor tein um uh si. A rem awmi, a harhdammi sungkua si va poimawh em. Harhdamnak timi taksa ih natnak um lo lawng si lo, sum le pai simpi ringawt men si lo, inn le lo ṭha neih ringawt men a si lo. Kan pehtlaih awk dan, kan pawlkom awk dan par ih hrisel tak ih pawlkom awknak le pehtlaih awknak nei hi a harhdammi innsang um dan. Pathian kehram ah an kun, Pathian hnenah ziangkim an hlan, harsatnak an neih khalen sum le pai ringawt in phisin lo lian tum lo. Tahṭhimnak ah fate in thil an dil hmanah, an leisak thei hmanah, um hrih aw, Pathian kan dil ta ding, Pathian ih lo pek len kan lo leisak thei ding, Pathian lo pek lo ahcun kan nin lo leisak theinak kan nei lo ti tla hi ti ding. Paisa nan neih ruang ih an lo timi piang kha ti hluahhlo mai ding si. Kha ai in Pathian ai in na paisa nangmah lo rinsan an tum ding. Cule nikhat ahcun rinsan tlak na si nawn lo caan a ra thleng ding. Curuangah cun kan fate in dilmi khal um hrih uh, thla kan cam ta ding. Pathian in a lo pek le lo pe ding, kannih in kan lo pe thei lo ti tla hi fate hi zirhthiam hi va poimawh lawmmam em. Curuangah keimah ih si thawk in a harhdammi innsang si ding hi Pathian kehram ah beiseinak thawn thlacam in zir uh si ti hi tuizing ah Pathian thu in thazaang pek awk le ka sawm awk duhmi si. Pathian in kan zaten a harhdammi innsang kan neih theinak dingah thluasuahnak in peksak seh. Amen.